Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 28 tarík Julai 2026. Aijjar hóboror surhí. WFP Bangladecór boiçók Rohingyare modot goríbor. ASEANor dhaiyot toiyari Bormar military ASEAN uiththé dibor báfa sinta. Amerikanor dómki, Iranoré hámla goríbor razi robbot. IRC Bangladecór boiçók Rohingyare wafes dibor sinta báfana. Arkanor Mog hátiyar dóijje dhaiyar hókum rep goríyar sáza. Amerikar meyor aros Israelor hókumotor zimmadarore dóribor. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Mrs Shama Islam edde WFP World Food Programor zimmadar Mrs Coco loiyóre mocuwara goijjé dé ibár modé Rohingya refugee Bormar decóitta ókkol Bangladec Cox's Bazar kemor modé toitte hálotor modé asé dé ei Rohingya ókkolor edde hína Rohingyar gura fuain ókkolor modot gorí zaibolla buli WFP de Bangladecór State Minister loiyóre mocuwara goijjé dé híyanor fúañtana international daittor hótiyo Rohingyar mamalare asanor torikale hól gorí zaibolla de Rohingyattu ehón thaimor modé zorurotor beca beci modot lagedde yíanor fúañti Rohingya ókkol din bodin kemor bútore bout kisímor perecani loi mukabela gora foredde héndilla mamala inore asanor torikale hól gorí zaibolla buli WFP torfóttun modot goríbolla dorhás goijjé dé híyanor fúañtana Bangladecór WFP loi mili Rohingyar mamalare asanor torikale hól gorí na Rohingyar gura fuainttún héndilla hána fina zorurot lagedde sisinor uore modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óilde Bangladec WFP report. ASEAN decór sodar Filipinor hókumotor Foreign Minister Mrs Lazar torfóttun mumikká aiyédde ASEANor boiçókor modé Bormar military ókkolore ASEANor boiçókor modé uiththé dibo né nodibo yíanor uore fáisla gorí báfi zaibor asé buliyó ASEANor daittor hóttun elan goijjé dé yíanor fúañtana mumikká Daw Aung San Suu Kyi'r mamalar uore torki óibo héndilla boni aiyédde óile Bormar military ókkolore ASEANor boiçókot uiththé dibolla sinta báfana goríbo dé híyanor fúañtana ASEANor corot fañsán mutafek Bormar militaryye ham gorídde ar torki gorí zadde óile mumikká Bormar militarylla ASEANor modé mumikká zaga tákibo ar mumikká Bormar bútore cánti boni aibólla héndilla kisímor ASEANor torfóttun modot goríbo dé híyanor fúañtana mumikká héndilla NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi'r hálotor uore de ar Daw Aung San Suu Kyi loi dola uiththé dibolla de ar héndilla Bormar bútore siyasi manúic ókkol bon gorí raikké dé inore zoldi ere dibolla de Bormar bútore asé dé siyasi dhai beggún loi miliyóre mamalare cántir torof hól gorí Bormar bútore democracy de cánti boni aibólla buli ASEANe kucíc gorí zaibo dé yíanor fúañtana militaryr torfóttun ASEANe corot manedde óile Bormar bútore héndilla ASEANe torkir sáñte modot goríbo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar ASEAN report. Myanmar Arakan Stateor bútottun lamba thaim foijjonto Mog Bormar de Bormar zalem hókumotor genocide háiyonor nizor zulumore bordac gorí nofari kessú Rohingya refugee Bangladec de ar kessú Rohingya refugee ókkol border line, háñçar line, doriyar line beca beci zulum háiyore Malaysiar zobinor modé foóñiccé dé e Rohingya refugee ókkolor hálot din bodin hóraf ói zargói dé híyanor fúañtana onlineor zoriya de Malaysiar bútore Rohingya refugeer uore híngsa de naforoti hotá ókkol beca beci din bodin bari aiyér dé híyanor fúañtana Rohingyar gura fuain ókkol héndilla iskul madarasar modé fonná foitté héndilla iskul madarasa ókkol bon gorí féler, Rohingya ókkolore fara góttu nelai der, Rohingya ókkolore ehón beca beci héndilla corona virusor dhikká nozor loiyóre Rohingyar uore naforoti híngsa gorédde híyanor fúañtana kessú Rohingya refugee ókkol ehón farattún góttu nelai didde hítara nizor janore basaibólla de UN de héndilla UNor ofisor hañsé dorhás goríbolla kucíc gorédde hálotor modé héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun fulic military de héndilla immigration fulicor dhai miliyóre ziín niki héndilla UNor ofisor baire ziín Rohingya ókkol asé tarare dóribolla buli Malaysiar hókumotor torfóttun aziya Prime Ministere hókum goijjé dé yíanor fúañtana Rohingya ókkolor hálot din bodin Malaysiar modé hóraf ói aiyér dé híyanor fúañtana kessúttu card asé, kessúttu card nái. Ehónor thaim modé e Rohingya ókkol nela góla gorár modé beca beci bon gorí dóre ar kessúre ziyólor modé bon gorí féler dé híyanor fúañtana dec bidecor modé Rohingya dhaidor ókkole Rohingyalla sinta báfana gorí dé ítarar torfóttun Malaysiar hókumotor de UNor hañsé dorhás gorí e Rohingyar uore soledde zulum de naforotire bon goríbolla de Rohingya ókkolor cántir torof honókkan mafot. Pelarian Rohingya dia berpangkalan di UNHCR, ganggu lalu lintas itu. Kita kena tegas, negara ini ada peraturan, ada hukum. Dia tak boleh umpamanya memilih untuk ambil mana-mana kawasan bandar. Sebab itu saya dah arahkan imigresen, polis, bandaraya ambil tindakan tegas. Yang tidak ada permit harus diheret ke imigresen. Yang ada, itu kita kena bagi amaran. Kalau tidak, tindakan undang-undang akan diambil. Saya faham dia cuba perlindungan di UNHCR, dia masih masuk kawasan. Sudah tak boleh, tak ada peraturan dalam negara ini dan menimbulkan keresahan daripada penduduk tempatan. Kita tak boleh benarkan sehingga mengganggu keselamatan penduduk tempatan. Saya juga pesan kepada pihak polis imigresen supaya berhati-hati tindakan itu, supaya jaga kawal kalau ada wanita, anak-anak itu. Tapi saya fikir kita harus ambil tindakan yang tegas, tidak mengizinkan mereka Mukabelaré hól gorí zaibolla beca beci zorurot. Endilla kissúmar Malaysia mazé solodde óile Rohingya beci perecani loi mukabela gora fori za foribó buli yó Arkan Times or modde yó report goijjé. Yián óiye de Malaysia Rohingya report. Amerikar hókumotor president Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modde Amerikar de Iranor dormiyanor modde ceasefire lorai bon goríbolla razi robot óilde mabala yián din furai gilé goi. Ehónor thaimor modde, aiyédde thaimor modde mumikka Iran de Amerikar dormiyanor modde cántir torof gorí buzabuzi gorí hotá hoi zaibolla buli president Donald Trump e kucíc gorédde híyanoré Iranor torfóttun nakamiyab ódde óile mumikka Iranor uore sokto hínda military kanun operation action loi zaibo buli yó president Donald Trump or torfóttun dhomki diyé de híyanor fúañtine Amerikar hókumotor torfóttun sairgán corotor uore Iranoré aros gorédde, ér bútore mumikka nuclear hátiyar hoó de Iranor torfóttun no tákibolla de ar no banaibolla de, héndilla ziníki Hormuz doriyaré Iranor sáidor torfóttun kobza no gorí Iranor sáidor torfóttun beca beci Hormuz doriya loi bon gorédde mabala inodde ehónor thaimor modde ceasefire tiyai giyé de mabala yiánoré mumikka cántir torof duni decór bútore boni aibolla de Hormuz doriya sáidor torfóttun ehón jaház ókkol aza gorédde hínor uore Iranor torfóttun beca beci hámla ókkol gorédde mabala inoré zoldi no rokédde óile mumikka beca beci military operation solaibo de íba modde Iranor uore beci luksan óit fare buli yó president Donald Trump or torfóttun huñciyari diyé de híyan zana giyé. Duni dece mili cántir torof mabala hól goron beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. IRC, International Federation Red Cross or zimmadar de Bangladecor hókumotor state minister loi na Rohingyar muckilotor mabalaré asan torikale hól gorí nizor decót Borma wafes dibolla de kemor bútore Rohingya ókkol beci sintar halotot de hána fina loi nela gola loi Rohingya ókkolor halot beci hóraf óiyer, ar manúic ókkolor din bodin bari aidde mabala yiánoré Red Cross or torfóttun zimma loi na héndilla Rohingya sáidor torfóttun modot goríbolla buli Bangladecor state minister de na Bangladecor hókumotor daittor hóttun mocora goijjé de yiánor fúañtine Rohingyar mabala yiánoré asan torikale hól gorí hom thaimor bútore Borma dibolla de ar Rohingyattun ki ki zorurot lage inor uore diyan dibolla de duniyar torfóttun Rohingyar mabala yiánoré modot gorí hól gorí zaibolla buli IRC de Bangladecor minister loi mocora goijjé de híyanor modde duniyar hañsé saf diyé de híyanor fúañtine ar Rohingyar uore nozor dibolla de Rohingyar halot endilla kissúmar beca beci tákedde óile hóraf óit fare buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh IRC report. Myanmar Arakan state or bútore gura fuaindor uore de héndilla kissú maa boinor uore beca beci héndilla rape ókkolor cíkar ókkol din bodin bari aidde mabala inor uore mumikka Mog hátiyar de zire daittor hóttun farar modde héndilla zimmadar ókkol bani diyé de ítarar torfóttun mabala yiánoré zoldi hól gorí zaibolla de Mog hátiyar de zire daittor hóttun goríbo de híyanor fúañtine farar zimmadar ókkolor torfóttun mumikka héndilla gura fuaindor uore de héndilla maiya fuaindor uore rape or cíkar ókkol óiyer, beca beci zulum ókkol gorér, héndilla fanna fora loi nela gola loi hána fina loi daba cúd loi noromor halotor modde asé de ítarar uore modot gorí zaibolla héndilla hókumotor daittor hóttun tarare kissú zimmadar bana diyé buli hoi Mog hátiyar de zire daiye aziya elan goijjé de yiánor fúañtine ehón Arakanor bútore beca beci zaga ókkolor modde kissú maa boinor endilla gura gura zerfuain ókkolor uore rape ókkolor cíkar ór beci manúic ókkolottun toziya halotor modde mukabela gora fore dine farar daittor zimmadar torfóttun mabala yián zimma loi na tarare zendilla sáza diya fore héndilla sáza di zaibolla de héndilla farar hañsé honó maincé hóraf ham gorí dóile hosurban ókkolore héndilla sáza di zaibolla héndilla hañsarir modde dorhás goríbolla de héndilla mabala hínoré talac gorí na sokto sáza di zaibolla buli aziya Mog hátiyar de zire daittor hóttun Arakanor modde kissú zimmadar ókkol bana diyé buli yó aziya saf gorí elan goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttun Folostin Gazar uore genocide, insán no goré de torikare hámla gorí lakkor uore foijjonto manúic ókkol mari, házar uore foijjonto manúic ókkol begór gorí na, héndilla beca beci gór duar ókkol luksán gorí félaiye Folostin Gazar modde. Mamela iín loi na Israelor hókumotor ICC, International Criminal Court or torfóttun dóri ana sáza di zaibolla buli héndilla American cóor New Yorkor Mayor Mister Mamdani torfóttun aziya International Court or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaim ot Israelor hókumot mumkin héndilla Washington DC boiçók ot sófor goríbo de, íba mane New York ot aiyé de óile zoldi híbar dóri sáza di zaibolla de, ar duniyair torfóttu de Amerikar hókumotor torfóttu íbare action loibolla buli héndilla Americanor mayor torfóttun aziya dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Israelor torfóttu héndilla kisímor lagatar zulum gorí aiyé de óile duniyair kanun no mane de óile itarar uore mumkin ICC torfóttun mamela iyanore talac gorí sokto sáza don zoruri buli yó Amerikar hókumote dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaim ot Israelor torfóttun héndilla ICC de Amerikar New York mayor torfóttun ziyán hoiyé híyanor de asé tará eckára gorí de héndilla yó dehá za de híyan zana giyé. Yián óilde US report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.